güzel ya. Şurada. Harika harika. Baksanıza. Ve yani internet çekiyor burada da. Marina Bay internetine bağlanabiliyorum. Gayet güzel. Havaalanında da sorunsuz bağlanıyordu. Berluti neymiş lan? Çok değişik markalar var. Jantın üzerine ayakkabı koymuşlar. Buradan şöyle diğer tarafa geçiyoruz. AVM'nin içi burası. Imperial Treasure Fine Touch Up Cuisine diyor. Oğlum girişe baksana yani. Bilmeyen gelmesin der gibi bir yer. Bakın burada bir market gördüm. Burada kasa yok. Kasa şurada. Şuradan kendiniz ödüyorsunuz. Sadece kartla ödeniyor. Böyle bir market. Mesela içecekler ne kadar? Schweppes'ler 1.75 Singapur doları. Böyle. Coca-Cola 1.65 Singapur doları. Bakalım. Böyle işte, böyle bir yer ya. Evet arkadaşlar, o otel mi artık neyse, bunun yanındayız. Yani şunun üzerine çıkmak isterdim ama görüyor musunuz işte böyle. O büyük otelin, o Tower 3'nin yanındayım. Islanıyorum lan. Buraya su geliyor. Böyle bir süs havuzu var. Değişik bir desen işte. Burada kimler? Grabçi mi bunlar acaba? Yatıyorlar burada, baksana hepsi. Dinleniyorlar burada. Böyle bir güzel bir köprü. Buradan şeye gidiyor işte. Buradan çok meşhur olan Gardens by the Bay'e gidiyor. Onun da giriş pahalı. Oraya da girmiyorum. Çok güzel bir bahçe galiba ama bir girerken bir bakacağım. Belki girebilirim, onu bilmiyorum ya. Spor aletleri var. Active Garden. Burası da Marina'nın yanındaki Garden işte. Burası kocaman bir yer. Burası kocaman bir yer arkadaşlar. Burayı bir gün gezersiniz yani. Müzik aleti var lan. Oha, çok güzel. Çocuklar müzik yapıyor. Ben de oynayacağım şimdi. Singapur'da çocuklar neyle oynuyor? Buradadır. Peki bu ne? Şey falan koymuşlar. Hadi ben de çalayım. Dur bakalım şimdi, mavi diyor. Abi uğraşsam yaparım şurada yazanları da. Zamanımız yok kadar. Hadi gidelim. İşte arkadaşlar burası da şey, Marina Bay'in 3. yanı olan Gardens by the Bay. Burası da bu şekilde. Bunlar ne, bisiklet mi kiralıyorlar? Bisiklet kiralıyorlarmış. Sanırım bu o içi muhteşem olan ve girişi 20 dolar falan olan yer burası. Böyle dışarıdan şu an öyle görüyorum. Abi o kadar insan olmasına rağmen çok sessiz, sakin bir yer burası. Baksana, şu 3 kişi tek geziyor. Bu tek geziyor, önde kız tek geziyor, ben tek geziyorum. Sol trip bölgesi mi abi burası? Burada bir giriş buldum ama nereye giriş? Skyway, Mordining, bir şeyler. Hadi çıkalım madem şuradan, arkaya yürümeden. Bir de yukarı çıkıp bakayım, ama sonra arkaya doğru yürüyeyim. Lion King. Yani aslan Singapur'un simgesi, her an her yerde görebilirsiniz. Bakın burada da var. Şuralarda da varmış aslan. Aslan dolu lan burası. Ay. Abi şöyle fiyatlar gördüğüm kadarıyla 8 dolardan başlıyor bir yer. Ondan sonra 15 dolara var, 30 dolara var, 50 dolara var. Bayağı farklı bir yerler var burada. Giriş için ve çılgınlar gibi de sıra var. Şuraya bakın. Buraya neden boğa koymuşlar lan? Bunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şeyimiz var. Bir de barajımız var. Bu Marina Bay'in yanındaki baraja da gidip ondan sonra bu videoyu bitireceğim.
Valla çantayla gezmekten canım çıktı ya. Ama ne yapalım abi, şu anda bir hostel tutmak istesem şu anda kaç para biliyor musunuz? Önceden booklasaydım 25 dolar falandı. Şu anda bugün kullanılabilir olanlar 35-40 dolar falan. Bir günlük hostel yani, otel de değil. Gardens by the Bay. Adamlar yapmış şehri ya. Komple adamlar şehri inşa etmişler yani. Böyle orman falan değil bu. Ormanı alıp üstüne koymuşlar buranın. Aa, çok çabuk yol kat ediyoruz, güzel. Hafif sağdan gideceğiz. Bu arada bütün her yerde Wi-Fi'ler düzgün çalışıyor. Çok güzel. Ücretsiz Wi-Fi var mesela. O sen müzenin orada vardı. Ivır zıvır şey istemiyorlar yani, yok kayıt gir, şunu gir, adını söyle, pasaport numaranı yaz, saçma sapan şeyler istemiyorlar. Direkt basıyorsun, giriyorsun. O yüzden güzel. Baksanıza bayağı ülke yemyeşil ya. Gerçekten ülke yemyeşil yani. Oğlum bak, gene gideceğim bir yer kapanmış ya. Ne abi bu böyle? Ben burada drone uçursam bana ateş ederler mi lan acaba? Allah Allah. Niye şimdi burası kapalı? Gardens by the Bay, MRT, Marina Barajı. Okey, tam kapalı değil. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar şöyle bir yere gidiyoruz. Şuradan şöyle dolaşacağız galiba. Evet, şuradan olur, şuradan olur, her yerden olur. Çok güneş. Ama durun, bakacağız içerisine. Arkadaşlar işte baraj şurası. Şurası baraj. Her yerde su havuzu var lan. Çoluk çocuk var lan burada. Bunlar ne lan? Ne yapıyorlar ki bunlar acaba? Galeri var burada, bir şey var. Burası manzara yeriymiş. Sigara içilmez işareti var birçok yerde. Yani şimdi birçok yerde sigara içilmez şeklinde olması normalde şehirde sigara içildiği anlamına mı geliyor? Ben anlamadım şimdi. Şehirde sigara, bu ülkede sigara serbest mi değil mi? Ben onu merak ettim mesela. Böyle bir baraja manzara alanı yapmışlar. Şunun üstüne çıkılıyor. Orada gölgelik bir yer varmış. Güzel. Hadi gidelim oraya. Buradan sonra. Baksanıza. Böyle bir baraj. İşte bakın, burası Singapur Boğazı. Bu Marina Bay'in suların aktığı kısım. Marina Bay'e giren kısım burası. Bu denizin karşısında da şey var. Endonezya var. Batam Adası var. Ben normalde Endonezya'ya buradan gidecektim. Singapur'a gelecektim önce. Singapur'dan Endonezya'ya feribotla geçecektim. Fakat geçtikten sonraki şehre gidiş fiyatları uçak biletleriyle aynı fiyat neredeyse. Mantıklı değildi. Hani uçakla gitsem daha ucuza geliyordu yani. Hani ben karayolunu kullanırım, daha ucuza gelir. Hem de daha çok yer görürüm diye düşünmüştüm ama Endonezya'da bu otobüs fiyatları falan uçaktan daha ucuz değil bir yere gitmek istiyorsanız. O yüzden direkt önce Bali'ye uçtum. Ondan sonra benim bayağı planım değişti. Bangkok'a geri döndüm falan. Ondan sonra Bali'ye uçtum. Öyle bir şeyler yaptım. Öyle yani. Böyle, burası da böyle. Şurası da o barajın üstüne gidiyor. Buraya gitmeye gerek yok. Hadi gidelim. Oğlum merdivene baksana, bu bile değişik ya. Şuradaki şu Singapur Müzesi'ni şu anda öğrencilere gezdiriyorlar. O aşağıdaki zaten hepsi öğrenci, bunlar da öğrenci. Bir kat daha çıkıyoruz. Arkadaşlar çatıda da çimen var ya. Abi bu nasıl bir yer ya? Neler yapıyorsunuz oğlum buraya? Şuranın güzelliğine bakın. Harika esiyor. Vay be. Burası böyle piknik alanı yani burası. Abi harika. Vay be. Böyle. Şuraya bakın. Şimdi ben burada drone uçursam ne oluyor? Çocuk uçuruyor lan. Bir şey olmuyormuş. Ben de uçuracağım. Evet, drone'a bir şey demiyorlar. Hadi uçuralım.
Evet arkadaşlar, ben burada biraz şaşırdım ya, böyle bir şey. Baksanıza bayağı da kalabalıklaştı. Böyle bir gördüğünüz alanı görmeyi beklemiyordum. Yani burada böyle bir yer görmeyi beklemiyordum. Şaşırdım. Çok güzelmiş. Burası da bugün son durağım oldu. Frisbee oynuyorlar. Bayağı iyi yani burası bence. Baksanıza. Ve drone da uçurdum. Drone şeymiş, birçok yerde uçurulmuyormuş da ben kontrol edemedim internetim olmadığı için. Çocuk uçuruyordu, onu gördüm. Aa dedim lan, ben de uçurayım. Ondan sonra uçurdum ama maksimum 150 metreye kadar çıkıyor. Orada sınır koymuşlar. Normalde 500 metreye falan çıkıyor. Burada sadece, Singapur'da sadece 150 metreye çıkıyor. Hatta devlet 60 metreye kadar izin veriyormuş. 60 metreden ne çekeceksin oğlum yani? Neyse ki drone uçuyor da 150'den sonra drone da gitmiyor. O sınırlı. 60 metre şurası lan zaten, elimi uzatsam 60 metre. İşte bu Singapur manzarasıyla bu videoyu bitiriyorum o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Singapur'da benim ilk günüm böyleydi. Artık nasıl video çektim bilmiyorum yani. İdare et, sıkıcı olmuştur belki. Ben de çok anlamadım bir şey ama çantayla gezdiğim için pek öyle şey olmadı. Dediğim gibi gelmeyi düşünmüyordum aslında ama hiç gelmemiş olmayayım diye geldim. Tam olarak bir gezi planlamadan geldim. O yüzden böyle oldu bu video. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.